I'm coming to rescue you, Charlie. I know. Here I come, Charlie. Get your backpack. You want me to put the keys in the backpack? Esta vereda ya está más cortita, más. Sí. La gente está allá abajo. Oh, hay mucha gente caminando. Por ahí vamos a aparecer. Sí. Ocote, diraste. Sí, no todos. Just go. Okay, I go down. Cuidadito más, despacito, despacito. Si quiere ya nos regresamos, Yep. Despacio, mamá, despacio. Great, your mom's done. The rest of us a little bit. Yeah. I think we're fine then. Pero si hay coyotes, zorros. Han visto que
Ajá, eso sí también. Hey. Ah, son cuevas. Ya. Vámonos ahora sí. Makes me super nervous with that. To the left. Yeah. That look great. Yep. Aquí sí van a tener mucho cuidado. Hey. Sí. Hold on, Luna and Charlie. It's a cave, guys. You gotta be careful. Aquí sí te creo que vivió la gente. Sí. Todo aquí vivieron. Pero estamos hablando de... Y aquí sube otros escalones para otra cueva que está más allá arriba, miren. Así. Sí, y se van para adentro. Sí, muchos. Hace frío. ¿Quiere mi chamarra? Ajá.
Venga, y vamos a donde está el chorro de agua. Oiga.
but, Yeah.